Kuofesi Agogo Charo, agogo, pepani kwambiri chifukwa chotaya mayi wamphamvu, mayi dalitso pakati pa wanthu. Sachulukira amayi ngati amenewa ayi. Amayi ndi wonse, koma quality, chifukwa wena alipo thandizo longa linali mwa iwo silingaoneke. Wena ndi amene akusautsa m'midzimu, wena ndi dziphinjo adakupatira kalekale azimuna anu wake. Koma no, mayiwe anali mayi wopemphera, mayi wakudzipereka kwa Ambuye. Kuti gogo mukudandaula, ine ndili kumvetsa kwambiri. Pepani mafumu ena wonse amene muli pompano, mwapaderadera pepani achibanja. Choyamba ndikuthokozeni akubanja chifukwa chonena kuti munatenga gawo lalikulu kwambiri zedi kuwasamalira mayiwa. Pakamwa pawo pamandiuza ine ndili kufika lero chifukwa abale ndi abwenzi wanga ali kundithandizira. Ndi wochepa amatero. Ambiri mwa abanja amadzapepetsa maliro ili ni munthu we amavutika. Tiye ndilengere chitsanzo, abale okondedwa, cha banja limene laonetsa kukonda m'bale adakali ndi moyo. Moti mtengerepo mwayi nonse amene muli ndalamanu, muzikonda azibale wanu, osamankwera magalimotowa. Azibale anunso muzathandiza, osamadza chichiriko tenga dziwanthu kumene zokumaliro kwa abale wanu ili muli nkhala mufiti zachabechabe. Ngati simungasinthe malingaliro, chakuti akuoneni mwapaderadera. Koma kuti inu abale okondedwa maonetsa chidwi ndi chikondi chakusamala mayi wanga, Ambuye adzikudalitsani. Munayesetsa. Moyo sagula ndi ndalama ayi. Kukadati ndi khobidi, abwezani ndi moyo, koma malire a moyo wawo amene Mulungu adayika ndi amenewa. Tiyeni tivomere, zangochitika kuti Chautayi akafuna kutenga munthu safunsa. Adakati kuti atifunse, alipo ambiri apa amene sithandizo ndi dzachamba dzamowa, adakapita iwowo ndikatapeza mtendere. Koma kusankha kwa Mbuye ukatenga mayi opemphera chotere, izadziwa yekha. Pepani ampingo anzanga, zatere mutu chiwerengero cha anthu opemphera chatsika, koma ndinu mboni, chiwerengero cha chamba daily chikukwera, cha mitala daily chikukwera, chiwerengero cha anthu auchimo chikukwera daily. Mwina ndi chifukwa chake Ambuye Mulungu wathu walola amayiwo apite, uthenga umveke kuti kapena mwina akumvawo akhoza kutembenuka nabweranso m'banja lake. Popeza ndi Ambuye amene wachita zoterezi, tiye timulemekezeni Mulungu wathu ndi nyimbo namba 159, ndime zake zitatu zoyambirirazo. 159, ndime zake zitatu zoyambirirazo. Ndilila ine kukayenda njira la ndi Mulungu, ndilila ila nyale ndikaone njira ya Yesu, njira ya kwa Yesu, njira ya kwa Yesu, njira ya kwa Yesu. Chimwemwe, chimwemwe chichasha mtima, ndinalawa lawa kale poyambu ambutata Yesu chilikuti le chilikuti kuti tele chili kuti tele chili kuti tele kalelo lelo lino kondwa tele ndingo ilazokoma umasoseza dziko sizindikwanira ndikwanira sizi ndikwanira ine sizi ndikwanira sizindikwanira zindikwanira. Abale okondedwa, Mulungu ayankhula nafe mamawu ake amene achokera pa buku la Oweruza chapter number 16, kuyambira ndi ndime namba 4. Kenako ndidzadumpha kufika ndime namba 15 kulekeza 21. Oweruza chapter number 16, ndidzamba kuwerenga ndime ya namba 4 mpaka na ndime ya namba 9. Ndidzadumpha kuyambiranso ndime namba 15 mpaka 21. Ndidzawerenga mchichewa cha lero. Mawu a Mulungu akuti, pambuyo pake Samsoni anayamba kukonda mtsikana wina wa ku chigwa cha Sokeri, dzina lake Delila. Olamulira Afilisiti anapita kwa mkaziyo ndipo anati, "Umunyengerere Samsoni kuti udziwe chinsinsi cha mphamvu zake zoopsazi, komanso ndi mmene ife tingamupambanire kuti timumange ndi kumugonjetsa. Ukatero aliyense wa ife adzakupatsa ndalama za siliva 1100." Choncho Delila anati kwa Samsoni, "Indandiuzani pamene pagona mphamvu zanu zoopsazi ndi mmene anthu akhoza kukumangirani kuti akugonjetseni." Samsoni anamuyankha kuti, "Ngati wina atandimanga ndi zingwe 7 zatsopano zosauma, ndidzafoka ndi kusanduka ngati munthu wina aliyense." Tsono atsogoleri a Afilisiti aja anapita kwa mkazi uja nampatsa zingwe 7 zatsopano zosauma, ndipo mkaziyo anamanga nazo Samsoni. Nthawi imeneyo nkuti mkazi uja atayika anthu omubisalira mchipinda. Tsono anati kwa mwamuna wake, "Amuna wanga, Afilisiti aja afika." Koma iye anangodula zingwe zija ngati mmene imadukira nkhosi ya chingwe ikamapsa. Choncho chinsinsi ndi mphamvu zake sizinadziwike. Verse number 15. Tsono mkaziyo ananenanso kwa iye kuti, "Munganene bwanji kuti mumandikonda pamene mtima wanu suli pa ine? Aka ndikachitatu mukundipusitsa, ndipo simunandiwuze pamene pagona mphamvu zanu zoopsazi." Tsono popeza anamupanikiza ndi mawu ake tsiku ndi tsiku ndi kumukakamiza, mtima wa Samsoni unatopa pafupi kufa. Choncho anamuwuza mkaziyo zonse za mumtima mwake nati, "Lumo silinapite pamutu panga, chifukwa ndakhala ndili Mnaziri wopatulikira Mulungu chibadwire. Ngati nditamenedwa, mphamvu zanga zidzandichokera, ndidzasanduka wofoka ndipo ndidzafanana ndi munthu wina aliyense." Delila ataona kuti wamuwuza zonse za mumtima mwake, anatumiza uthenga kukayitana akuluakulu a Afilisiti nati, "Bweraninso kamodzi kano kokha, popeza wandiwululira zonse za mumtima mwake." Choncho akuluakulu a Afilisiti aja anabwera ndi ndalama za siliva m'manja mwawo. Mkazi uja anagoneka Samsoni pa miyendo yake. Kenaka anayitana munthu wina ndipo anadzameta Samsoni njombi 7 zija kumutu kwake. Pamenepo anayamba kufoka ndipo mphamvu zake zinamuchokera. Pambuyo pake mkaziyo anamuyitana kuti, "Amuna wanga, Afilisiti aja abwera." Iye anadzuka kutulo naganiza kuti, "Ndituluka monga ndimachitira nthawi zonse ndi kudzimasula." Koma sanadziwe kuti Yehova anamuchokera. 21 lomaliza. Afilisiti anamugwira ndipo anamukolola maso. Kenaka anapita naye ku Gaza atamumanga ndi maunyolo achitsulo. Kumeneko anakhala wa pamphero mu ndende. Mulungu wabwino ndi wamkulu okondedwa, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Munthu une ndine wapaka nthawi, ndabadwa kalekale nthawi ya ngwazi. Ndaona zinthu zikusintha mdziko muno. Ndaonapo akazi okongola, nkhope zikukwinyika nachitika ngati mizere ya mbatata. Moyo ndikusintha, khulupirireni. Ndaonapo anthu achuma, anthu olemera kwambiri zedi, chuma chikutha nakhala wanthu ososoka, umangotsala mmakani tidali wanthu kale. Ndaonapo ine wanthu amene anali anzeru ndi opatsidwa ulemu, lero akutumidwa ndi tiwana ukapala moto wa fodya. Zimachitika, koma muzonsezi mawu a Yehova adzakhala mpaka na muyaya. Amene tiyeni okondedwa tipemphere ndi misozi. Ambuye Mulungu wathu, tasonkhana pano chifukwa cha chiganizo chimene mwachita nokha chakutenga mayi wathu amene kwa ife linali dalitso, anatithandiza mu zochuluka. Ambuye Mulungu wathu, mumadziwa tilira misonzi, mumadziwa zitipweteka, mumadziwanso tikhala osweka mtima, koma mwalimabe mtima Mulungu kuchita chifuniro chanu. Atate, popeza mwachita izi ndinu, ndapeza kanthu aka pakuti mwapangitsa mayiwo apite kuti bambo uyu abwere. Bambo uyu sapemphera. Ndi bambo oyipa mtima, amakwatirakwatira ameneyi, ali ndi wana mbwerekete ngati akachita chogulitsa. Uyu salangizika kuchali chadalika kalekale, koma kumaliro kuno wabwera poti zamukhudza. Patseni chisomo chokamba naye. Zikomo Ambuye kuti pamaliro pano amayi awaso abwera kubanja, sakhalitsa. Ndi mayi wamwano kwambiri zedi, ati kutama kuyera. Ndikupemphera, patseni chisomo chakukamba naye zisadafike potivuta. Mnyamata uyu wabwera pamaliro pano, Ambuye Yesu, salangizika, nkhope yake ndi umboni wa makana amene ali nawo. Ndi mwana uyu, kusosokaku nkachasu. Patseni chisomo mwamuna mtanda chakukamba naye. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, bambo awa akuoneka ulemu, bambo oneka wanzeru, koma amanyenga tiwana. Ndi bambo mvetsa chisoni, ukula koseku ndi amene akusokoneza vana uyu. Patsani chisomo lero lino ndikambe naye ku ulemerero wa dzina lanu, mwa Yesu Khristu, amen. Abale okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tawerenga mawu a Mulungu kuchokera m'buku la Oweruza chapter number 16, kuyambira ndima yake number 4 kuleza ndima number 10, komanso ndima number 15 mpaka ndima number 21. Pali nkhani ya Samsoni amene Mulungu adamtuma pakati pa ana a Israeli kukhala chotetezera ana a Israeli, popeza mwa iye adampatsa mphamvu yakuti ngakhale yekha amakwanitsa kugonjetsa na mtindi wa anthu kuwateteza ana a Israeli. Koma Samsoni adali nchofoka, anali wasibwana kwambiri zedi. Matero ake a Samsoni sadayenera kuti akhale otero, koma zidachitika izi kamba kachibwana. Mutu umene tidzalingalirapo nkuti chibwana chimalanda. Amene mundichita umboni, okondedwa, anthu ena amene akusautsidwa pano sindiye kuti Mulungu ndi wankhanza ayi. Alipo ena amene Mulungu adawadalitsa ndithu, koma kamba kachibwana chawo zidaonekera, moti moyo wawo walero ndi chionetsero chakuti chibwana chimalanda. Inetu anthu akamadandaula, ine banja likuvuta, pena sinchita changu, ndimafuna nditamvetsetsa ukongola konseku banja livutira pati? Mupeze kuti yena nchibwana, adawapatsa wamuna bwinobwino, iwo wamuna amatenga lisokosa, adaleke. Sizi lero, sizi lero, Julayi abwera yakupeza bwino nokhanokha. Matama sapindula, chibwana chimalanda. Nena zoona, khulupirireni, alipo wena wake amene adaphunzira bwinobwino ndipo adafunika akhale ndi moyo wapamwamba, koma ndikukamba chilungamo, khulupirireni, mahule adathandizira kudiriza moyo wawo. Lero lino zovala zawo zodaphunzira ngabodza, jekere mamovala amangofunda, zidalakwa, achite bwanji? Chibwana chimalanda, chimalanda. Ndibati ndikapemaona mtima panopa tikuoneka ngati chotere, pakuti kunyumba kwathu aliyense sadapiteko. Tilatiziyenda mmakomo kuona namwene limachitira wenanu kuyankhula kwanu, nkhope yanu nkomene mmakhala zosiyana kwambiri zedi. Adakati afumana nekuti aliyense pobwera kumaliro abwere bulangeti lake, namukadakhala ino chifukwa maonekedwani bulangeti anu zosiyana kolekutani. Chibwana chikukutilisana, osati masewerayi, chibwana chikukutikitani. Mmodzi mwa chibwana, Samsoni, amene Chauta adampatsa kuthekera kwakukhala chiwanga cha mphamvu chakugonjetsa, sadafunike kuti adzagwidwe ngati kapolo ayi. Akufika bwanji pamene pa Samsoni? Chibwana. Tandimvetsani, choyamba ndichi: chibwana chimampangitsa munthu asateteze zinthu zofunika pa moyo wake. Amene chibwana chimampangitsa munthu akalani kuti asateteze zinthu zofunika pa moyo wake. Samsoni sadateteze unaziri umene Chauta adampatsa, sadateteze chauzimu chimene Mulungu adayika mkati mwake. Wakondera, munthu osankhidwa ndi Ambuye, yaviyavi kumahule, adali nzeru kodi uyu? Enatu mulipo apa, Chauta adakupasani chisomo, mumaganiza bwino, inu anzeru, ndalama mukhoza kuzipeza, koma simukuteteza, simukuteteza. Matama omwewo akupangitsani kuti moyo wanu ukhale ovuta. Ena ndi madolo koyenda kunyumba kwanu mavuto amakuhema bwana, ndalama umangorani kuti ndalama umangopereka, umangopereka ndalama, umangopereka, koma kunyumba kwanu ana wanu ali mbuyo anga chochita chokumba simachitika zimene. Simukuteteza, simukuteteza thanzi lanu, simukuteteza. Inu, ine ndimadabwa, mwangokumana naye mtsikana leloli, kukumana naye lero, kulimba mtima kumpatsa moyo wanu, kumpatsa moyo wanu. Inetu mtrading muno. Soyayo akati auyamba, ndikamayenda mu trading imu nkavala kasinika kanga kajini, amaonekanga kamnyamata zenzene. Ndimamva anthu akambirana, "Hey, mahule achipa, mahule achipa." Namva wena makambirana, "Ayi, pano ndi achipa zanzene, kompitani kachimanga basi, ukakhala komweko masiku atatu komweko." Wasateteza moyo wawo, wasateteza moyo wawo, wasateteza moyo wawo. Okondedwa, ndimatikambirana, okondedwa, chibwana chimapangitsa kuti munthu asateteze zofunika zopambana zimene Chauta adampatsa. Amene ndikuyankhula pasi ndizoona. Alipo ambiri sakuteteza ngakhale moyo wawo, banja lawo sakuliteteza ata pang'ono, tsogolana wawo sakuteteza ngakhale pang'ono. Zofunikira kusika pa mbalanganda kuti woyipayo akhoza kuzipeza mosavuta. Tsoka ile. Mukudziwa, abale okondedwa, kanthu kenanso kamene kapangitsa masiku ano kuti anthu asateteze zimene zili zofunika ndiye mafoni muli nawowa. Kalikonse pa status, kalikonse, kalikonse, kalikonse. Lero mtherere anebe uchilodziwiratu kena kalikonse. Mupezeka futo pa status, mguleko kasapato pa status. Wasateteza. Ndipatidi kapenanu mavuto ena amene akubwerawa muchito washosha daladala anthu oyipa. Dziwani ku dziko lino siwonse amakufulaniza bwino ata pang'ono. Ena kuchita bwino kwanu amayipidwa, osati masewera. Nde zodziyanika anga zovala zakabwandire, mupita musauka nazo. Samisoni sadateteze chauzimu. Ndingotengako mwayi kwa nonse amene azibusa, alalika Achauta, amene mwayambasoka moyo kachibwanabwana koma ngodzipereka ku zinthu za uchimo kwambiri zedi, kusateteza moyo wanu ndi utumiki wanu, simudzapita patsogolo. Inunso azimayi, makamaka inu azimayi amene mumakhulupirira atambwali loterere, umangodzipereka kwa hani mtumiki wa Mulungu, ndi mtumiki wa Mulungu, ndikugwira pene paliponse, osateteza banja lanu, mupita. Tetezani zofunika zimene Ambuye Yesu adakupatsani. Ameni. Tetezani. Ndiye pakutetezapo, yambirani moyo wanu wa uzimu, utetezeni. Ameni. Moyo wanu wa thupi utetezeni, chuma chanu chitetezeni, kena kalikonse kamene mupezemo thandizo tetezani. Ameni. Nnene tikugwira ntchito zanu zomwezi kuti adakulembankoni ntchito, mmagwira ntchito, sikundino adolo. Tetezani zimenezo, samalira. Ayi, mavuta polowa. Ine ndimati ndikuwuzeni, kumalawi kuno ophunzira ngambiri, ntchito zikusowa. Ngati muli mchisomo choti mmagwirako ntchito, yamikani kumwamba, matamalekani. Kodi mukumva ino? Unyang'wa siyani, tetezani zimene zipereka phindu pa moyo wanu. Banja lomweli litetezeni. Alipo ambiri omuna alibe, iwe wako udapeza kati ngomatero kangakuda, teteza ngakobe akukusamalira. Wakazi, teteza, ndi zofunika. Ameni. Ndi chibwana, okondedwa, kusateteza zofune moyo wanu. Chachiwiri ndi chokondedwa, chibwana chimampangitsa munthu azisewera ndi zimene zikhoza kuononga moyo wake. Baibulo likuti Samsoni atapeza Delila, Delila yamafika pomamufunsa namati, "Kodi ndingachite chiyani kuti mphamvu zakozi zithe komanso ife tikugonjetse?" Patizero apa umachita umufunsa, "Tingakugonjetse bwanji?" Iye masewera, "Hey, okay, gonjetsa inere, okay, chamutingorere." Patizero apa chibwana chimapangitsa kuti munthu azisewera ndi zinthu zimene zikhoza kuwononga moyo wake. Inu, paketi ya fodya amalembapo, "Kusuta kukhoza kuwononga cha afodya." Tapenyani kuno ndi ambiri zedi afwaka pambiri kosemasema aponyapita milomo alipotera za fodya ndikukapatini kumene kumasewera ndi zimene zikhoza kuwononga moyo wanu. Tikamakamba za matenda opatsirana, aliko ndipo anthu alira nawo, koma inu mati chani? "Aye, Yehova akandisunga." Yehova amasunga mahule? Kumasewera ndi zimene zikhoza kuwononga moyo, kukhala ngati kuti kuyika dzanja lanu mkamwa mwa njoka, mwayesalibe mano. Ndikukambana numu kambani zoona chitima ndithu. Inu, alipo razipambo wena apa ati mwati, "Hayi, poti nkamwana ikoka nkanthete." Ndimati ndikuwuzeni, dziko lilufika pochokochoka momatere, azibambo ena opanda nzeru akumakatchipa kuti wana bambo mimba ili kuno, kamwana mwamkalipira. Iwe maikolo obweraso ubwera, ayi pepanenda kuliyana kuti wamkulukulu kwambiri zedi, wamkulukulu kwambiri zedi. Sikuchitika zimenezi. Iwo ayendayenda kunjaku, akusewa ndi mwana yemweyo. Achinyamataso masowa amene ndani kodi yemweyonso tipulumuka kodi? Ndimati ndikambirana, balokondedwa, chibwana ndicho kusewera ndi zinthu zotani kodi zokuononga. Tameki nkana mbulu mmodzi ukhoza moyo wanu. Poison samalawayi. Musamasewere ndi zokupwetekani. Zinazo zimaoneka zonyezimira patali, zili ngati chitedze, ukachiyandikira chimayabwa. Amene siwonse obiriwira umakhala msipu ayi. Wina nkaufiti, idyani muone, muzithayima, mudziwa kuti khobwe si nyemba ayi. Ndikukambere zizone kamundipeza kondedwa wakuti ndimati ndikamenano ukadziwa ichi nchoopsa, nthumazi izikupeza, ndipo kuthawa ndi gawo limodzi loteteza moyo wako. Inu motaganizani, kumafunsidwa kuti ndingachite chiyani kuti ndikugonjetse kuti ukhale munthu wamba, iweyo iwe nkumayankhadi, "Okay, what you can do is just do this." Are you serious? Ndi zimene tiyena muchita pamenepo. Moti ukuku azibambo ena ati amakapera mchizibwezi kuti banja lanje kuti lithe titani, kumakapera akungoti kuti kutere kutere kutere. Inuyo amene mwafatsanga zenzeniro, koma ndimati ndikambenano kuno ni kunja kumenyana lichero muchitacho ndi chibwana, kutsogoloko mudzalira. Mtsinje wati nkanena umathera muchani kuti musikizi. Chachitatu ndi chabalokondedwa, munthu wachibwana, chibwanacho chimakupangitsa kuti munthuwe usaone tsoka limene layandikizana ndi moyo wako, popeza kuti suzindikira kuti wacholinga satopa. Ichi dziwani, munthu amene ali mcholinga chonokola moyo wanu satani kodi satopa. Azibambo onse veneni pano, ngati muli ndi spare wheel pena pake, chibwezi hafuchikeni mawena amatero, akafuna kuti akudyereni ndikuuzani amadzipereka saizi kukana, bola apeze zofuna za mtima wake. Munthu akafuna kuti akuchite chipongwe amabwera ngati bwezi, cholinga akuononge. Delila adadzipereka nanu aSamisoni kwagonetsa pamwendo, iwo amati mchikondi, osadziwa moyo wawo kupita. Wena nuru mulipo amene akudyani mahule ndalama, mukamberezo mutsimizo kuti abusa mukamba zona, nimadanidyereni mahule ndalama, otiyele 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 kuti ucho kubafa kuberekani, atakudyani ndalama zija ali kuti lero? Atapenyani kuti ali kuti lero? Adapita kalekale, adapita kalekale. Wacholinga sadati kodi satupa, walakwaniritsa cholinga chake, akamaliza watha. Ndikuyenjezeni azibambo, ndimakonda kunena mawu amene hule sazonda matenda, sizimateka ayi. Akakudyerani dyerani mkazi wako khomwemweyi amene mamunyoza nkhope ngati chipwete ameneyi nde adzasamale moyo wanu. Wacholinga satopa, amene satopa. Olotu zidukambazi sizabanja zokhazi, olo mzanu naye oti afuna akudyeri ndalama amakulemekezani. "Hey, big man, big man, ah, big man, ah, mulipo big man, tati chunani wesa wairesa tati chunani." Afuna akudyere, akakudyera dyera atani kwati apita, nthawi yako yatsoka saoneka. Wacholinga satopa. Kodi mudamona Delila adatopa? Kumputsa koyamba abwera kachiwiri, kachiwiri, mpaka nanena mawu Delila akuti, "Udzanena kuti umandikonda bwanji pamene mtima wako suli pa ine?" Nani wafola? Samsoni. ASamsoni poyang'ana mali chikondi, osadziwa pasi mtedza masamba kumwamba. Akadadziwa sakadachita. Si onse amabwera kwa inu ndi mawu osekerera amene ali abwezi, wena akufuna kuwonongeni basi. Si onse okuyamikira iche mwali koma mudabadwa. Ambiri damatero kuti ali ndi cholinga, akapeza cholinga chake watha. Ine ndimakamba mawu amene wamaona mtima. Wena mulipo pano, mwina nkutheka simuli pabanja, adangopatsani mwana, adalipo kulangizani, "Iwe, ichi chirombo munkaticha tanilekani, nkachisinthanekha tanilekani, chidatani lero?" Tapenyeni kuno kamwambo zolika adakutirizani tirizani kale. Nkuvuta kwa zinthu tivomereze, koma zinazi mukadati mwamva patsana simukadafika pamenepa. Dziwani lero wacholinga satani kuli salopa. Chotsiriza okondedwa, munthu wosamva amadzamva nkhwangwa ili moto. ASamisoni. Amaganiza ngati chikondi, atawanyengerera ndikuwameta tsitsi, mphamvu ndikutha. Chimene adachita mdani muchidziwa, atangomugwira Samsoni pa choyambirira kuchotsa maso asadzaonenso. Mdyerekezi akamakusaka ali m'target, akangopeza mpaka watha. Ena mmati, "Ayi abusa, ife tidzalapa, tidzalapa." Simumwe mowa kodi? Ayi, kamwani akhoza makuchakachati kuchotsani mano kumowa wako, mudzalapa ine, mudzatipeza kutchali chimwe, mano sadzamera. Zilipo sina abalokotero zimati ukati munthu watembenuka mtima zimatha kusinthika, ali kodi? Koma zilipo sina zili ngati madzi akatayika saoleka. Mudzalapa muli ndi magweru, adzakukumbutsani pena adakubabadani. Mudzalapa muli ndi matenda, matendawo sadzachoka thupi mwanu ayi. Mudzalapa ndalama adakudyerani, mudzabwera kutchalichi kwathu kapena kutchalichi kuno kulikonse muli mphawi kwambiri zati, opemphera koma opanda kanthu. Zidzachitika. Satana sibweza, amapha amene akakusakasaka, amangofuna pena pake akupweteke basi. Ndimati ndikudandaulireni, isadafike nthawi yakukumana ndi imfa ngati imene amayi wanga kumana nayo, bwanji mulape mtima, musiye chibwana. Apatu ambiri amatha kulima bwinobwino, ntchito yawo nkutheka, imatha kuwapatsa ndalama zokwanira kuti moyo wawo ukhoza kusinthika, koma chibwana chikusekeneza moyo wawo. Tadziyang'anani, uoneke kuti muoneka ngati munthu wanzeru kwambiri zedi, muli nchani? Makomo achibwana akudiliza moyo wanu. Bwanji musadafike pothera, lapani mtima, adelila onse dulani. Tsono winanso muna nkutheka ndiwe delila amene pano udalanda mamuna wanu wake, tapenya kuno, olanda mamuna wanu wake kuyene kunono, mulipo tapa, mulipo mudalanda mamuna wanu wake. Ndimatindika mmenano misonzi ya mwini mamuna amene akuzunzika atamuguluza-guluza mamunayo, iwe udyerera ndiye wayera naso tso ndi matemberero pa moyo wako. Chaona nzako chapita, mawa chilipa iwe. Mwandikwiyira, koma ndikambabe zimene. Penyani kuno kondedwa, simungamadye ndalama zimene mamunayo ana wake adayiwala kalekale. Mayi woyipa mtima wankhanza chotere, ngati kumwamba kumadziwa kudiliza wanthu osalapa, mwina kapena aone moyo wako munthu wachabechabe, tizizungulaka pakamwa, ndalama za mayi ovutikira mavuto. Tsono azimayi, mali kuyenjezeni, mukapeza chisomo chokhala pa banja ndi zinthu, samalani, chifukwa azibambo ena amathawa pa makomo chifukwa chakulala kwa azimayi wena. Yatembenukanso nkhanichi, chifukwa nkhani yake imanena kuti malemba akuti mkazi wolongolola ali ngati nyumba yodontha, sagonetsa tulo. Ndani safuna mtendere? Samalani. Ameni. Koma kulalikira konseko ndikukupewetsani kuti musadzafe ngati Samsoni. Tsogolo limene amuyenda kupatsani litetezereni kuti chaphindu mwa chioneke. Ambiri amayamba bwinobwino, koma mathero awo amakhala motsa chisoni chifukwa chakusasamala zimene ambuye kupatsani. Samalirani. Samsoni adachotsedwa maso chifukwa cha chibwana. Muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Talasawina chipopolo chimene mamva, phulani nkhali yatsoka mwaterekayo ndikubwera kwa Ambuye Yesu. Amen. Ili ndi gawo loyamba. Gawo B ndi kumandako, musakhale ndikakambaso za nkhani imeneyi. Tipemphere. Chauta Mulungu wathu, ndayesa kupereka mawu anu kwa anthu awa amene wena mwa iwo sitidzanananso ndine, uthenga ndomwewu basi, amene wena mwa iwo Ambuye Yesu akubwera kwa inu, atsala pang'ono kumwalira, BP yatsala pang'ono kukwera kuti iwatenge, yatsala pang'ono. Pemphero langa kuti akamati akufa, adzifa atalapa, akaleke chibwana, atayanjana nanu amuna wa mtanda. Awa amakonda zibwezi, adalimba mtima kumanyenga mkazi wa mwini wake, osati mwamunayo ndi wazitho oposa iwowa. Akakawagwira kodi akachitanji awa? Yehova, ndikupemphera kuti akomeni mtima, asapitenso, apulumutsa moyo wawo mthupi lawo lomwe, chifukwa akapitanso awa tidzakamba zawo. Amene ndikupemphera mudzina la mphamvu la Yesu Khristu, thetsani chibwana mwa chemwali angawa. Amachita matama kunyadira mamuna, akawathamangitsa mabanja kwawo kulibeni nyumba imodzi akasowa pofikira. Ndikupemphera, chotsani chibwana, akhazikike pa chiyanjano chanu. Ambuye Yesu, abambo amanyengadiro anawa ndayankhula mawu anu, akawagwira ndi mavuto ali kale mdziko la Malawi, kuti akakhala bwanji? Alibe kena kalikonse, akathera kundendetu, chonsecho kwawo amadalira iwowa. Lolani bwanji Mulungu alape mtima nakhazikika pa banja lawo. Ngati adzalapa, alandireni, koma ngati sangalape, Yehova, ndiwapanga handover m'manja mwanu, ndinu amene muchite nawo, kuti adzadziwe kuti inu Mulungu simusekera chibwana. Mwa Yesu Khristu, amen.